This news is brought to you by Sholini University, Solan. जिला सिरमौर में बीते दिनों हुई भारी मूसलाधार बारिश के कारण रोनहाट क्षेत्र में तबाही का मंजर सामने आ रहा है। रोनहाट के साथ लगती पंचायत लानी बोराड़ के बोराड़ में पशुशाला के पूरी तरह से गिर जाने पर काफी नुकसान हुआ है। मिली जानकारी के अनुसार संतराम निवासी बोराड़ की पशुशाला गिरने से आम रास्ता भी गिरकर बंद हो गया है। लोगों का आना जाना यहाँ बंद हो गया है। संतराम ने प्रशासन व सरकार से मदद की गुहार लगाई है। दिव्य हिमाचल टीवी के लिए रोनहाट से टीकाराम शर्मा की रिपोर्ट। What does it take to be your best? At Sholini University, you learn from the best to be your best. Be an innovator with India's first one student, one patent program. Be a leader with top industry internships and placements. Be a globetrotter with our study abroad program. Be a game changer with our top ranked programs from AI to biotech, bioengineering, media, management and more. Be your best with Sholini University, India's #1 private university.